gemau Assassin's Creed yn achlysur mwy na lai flynyddol ers 2007. Roedd yr Assassin's Creed greiddiol yn fwy o tech demo yn hytrach na gêm gyflawn. Ers ni, mae Ubisoft wedi trio gwireddu'r breuddwyd o dringio unrhyw beth, cyrraedd unrhyw le yn anwyladwy, a lladd pesgi Templars cyn diflannu nôl i'r cysgodion. Syndicate yw'r nawfed prif gêm yn y gyfres, ac ar y cyfan, mae'n un o'r ymgeision gorau. Mae yna newidiadau crysawgar o rhan elfennau'r gêm ac hefyd agwedd Ubisoft. Mae'r launcher rhaff yn teclyn newydd sy'n trawsffurfio eich symudiad trwy Llundain yn yr 1860au. Gellir cyrraedd to adeilad agos mewn eiliad efo gwasgiad botwm, ac mae ail gwasgiad yn eich launcher draw i'r adeilad nesaf. Gellir hefyd ei ddefnyddio i ddiflannu'r cysgodion i'ch ben eich gylynion, teimlad braf ac yn debyg iawn i'r Predator Challenges yn y gyfres Arkham. Efallai fyse rhai yn argymell fod angen yr elfen newydd yma, oherwydd fod hyn broblemau'r gyfres dal i ddodoli. Ar sawl achlysur, roedd diffyg mynolrwydd y menfynau yn rhwystredig i ddweud y lleiaf. Gall ymdrech i ddringo droi'n naid hunanladdol o flaen tren, gwe sawl rhan o'r stori yn teimlo mwy fel brwydr yn erbyn y rheolydd yn hytrach na'r byddin Templar. Ychwanegiad arall newydd yw cerbydau, efo strydoedd prysur Llundain yn llawn ceffyl a chart. Gellir dwy'n rhain megis Grand Theft Auto Victorianaidd, ond mae'n braint yn lletwyth i'w rheoli, ac yn sicr yn dull teithio llai hwylus na'r launcher rhaff. Mae yna troffi am chwalu 5,000, 5,000 o pist, stondinau ac yn y blaen trwy gyrru trwyddynt. Hwn oedd yr unig reswm i'w ddefnyddio tu allan i'r stori. Teimlad eitha tebyg i yrru yn y gêm gyntaf i mapio prif ddinas Lloegr, The Getaway. Wedi chwalfa Unity blwyddyn diwetha, mae'n glir fod Ubisoft wedi gwrando ac ymateb efo agwedd wahanol i'w gysmeriaid ac i fenywod yn arbennig. Roedd problemau yswydus Unity wedi digio mwyafrif o'r chwaraewyr teungar, ac roedd angen sicrhau fod hyn ddim yn gamgymeriad farwol i'r gyfres. Mae yna dal glitch digri o bryd i bryd, dyw rhain ddim yn agos i broblemau enfawr Unity, ac roedd patch hanner gig ar y diwrnod cyntaf, yn hytrach na'r 4 gig roedd ei angen i drwsio Unity, hefyd yn testament i ansawdd well y gêm. Mae rhai hefyd yn amau fod yr helix glitches sydd yna i'w gasglu ledled y ddinas yn rhyw fath o in-joke o ran pwyllgor cynllunio'r gêm. I sicrhau'r ansawdd gwell yma, tynnwyd sawl elfen o'r gêm wrth gymharu ei ragflynyddion. Yn hytrach na gwasgaru ei ymdrechion dros gemau wahanol i ddau genhedlaeth o beiriannau, fe canolbwyntiwyd tro hyn yn unig ar un gêm i'r PS4, Xbox One a PC, a berthwyd hefyd y darn multiplayer. Mae hyn braidd yn siom gan fod Assassin's Creed yn cynnig profiad digon wahanol i'r holl Calls of Battlefront a Medals of Destiny. Colled arall fydd yn siom i neb yw'r darnau cyfoesol. Mae Sean Hastings a'i griw efo dim ond ambell cameo tro hyn o'r diwedd. Hyn i gyd, y newidiad mwyaf hoffus yw'r ffaith fod yna 2 brif gymeriad tro hyn, Jacob ac Evie Fry. Roedd yna ymateb eitha cadarn yn sgil cyfarwyddwr technegol Unity, yn honni fod hi'n cymryd rhy hir i animeiddio prif cymeriad benywaidd. Roedd hyn hefyd braidd yn chwerthyndyd wrth feddwl am Aveline, prif cymeriad Assassin's Creed Liberation ar y PS Vita. Mae'n hen bryd i cyhoeddi'r gemau sylweddoli fod merched y mynwod yn cyfran helaeth o'i gynulleidfa a'i chwsmeriaid. Mae Evie yn cymeriad cryf a diddorol sydd yn credu mewn arfwisg addasg yn hytrach na bikini, megis Tomb Raider eiddfed. Mae hi'n chyfartal ei frawd Jacob, fy pwyslais y stori mwy na lai yn hafal rhwngddynt. Gobeithio gawn ni weld mwy o'r efeilliaid Fry yn y dyfodol, yn ogystal â rhagor o brif gymeriadau benywaidd yn cael ei ddefnyddio yn y diwydiant.